umsebenzi ungekho mhlawumbe ukhona umuntu noma umnye ophambi kwethixo umthandazo wakhe uvakale uthithizelo uthithe ungqakeko sikuyo ngomthandazo wababona ngoba bangena kule nto bengayiqondi bangena kule nto bengayazi kodwa uthi umyalezo kaThixo kwam uthi kodwa ngena ngexesha elingekho lula bazali bam ngena ngexesha mhlawumbi nakwimijimbo yethu kungenzeka into yokokuba omnye uzifihlile nezinto zakhe zokuzapha xa ephuma kumyeni wakhe ngokuthi awuyikulaqaba eyaziwa amagama ngamagama uzuya kulaqaba wathi ngokuzixelela into yokuba uvale ungasoze ayive apha phakathi zakho ukukwa kabuqala ngoba eyona nina nivuzo lukaThixo ndimathibeke ngolo hlobo nivumizo lukaThixo into ezayikhamba ngayo ukuthandaza and so that God can guide you. Xa ufika kwelakhaya uthi bekungekho vubali mnandi omnye engajongani nomnye ukungena kwakho ungene umntwana wamahlo. Ndiyafuna ukuthi xa nina ningena mhlawumbi ndiyazi noba bendivukela laa mthandazo kamongameli kulaa andazi noba bendifunda